Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faleata 2. Ia, tulai mai e saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, e viia le Atua i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E muamua ona momoli atu le faafetai tele i lau Afioga aemaise foi le Failautusi o le Fono, o lea ua matu i fau le taligasua a le Palemene i lenei taeao. Ou te talitonu o lea foi ua maua se faasiligamalosi i lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Palemia, aemaise foi le mamalu o lenei Palemene, aua le faaauauina o lenei Fono. A o lenei itula e muamua ona faatalofa atu i lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Sui Palemia, Afioga i Minisita, Sui Minisita uma, aemaise foi le Taitai o le Itu Agai aemaise foi lea Itu, ia ma i matou o lo o tu taitoatasi atu i lenei pito i le tatou usugafono i lenei taeao. A o lenei itula o le a taumafai atu se vaivaiga foi o le itumalo o Faleata 2 aua foi le Tala Faatatau o le Tupe o lea ua taatia i maota aua foi se manuia o si o tatou atunuu. O le mea muamua lau Afioga, e muamua ona momoli le faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe, ae le gata foi i lea, le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o le Ofisa o Tupe i le taumafaiga o lenei Tala o le Tupe taua, e taua tele mo le tatou atunuu. Ae le gata i lea, aua foi le faatinoina o auaunaga ma tiute o Matagaluega taitasi. E ui lava ina tilotilo atu lau Afioga i le faataatiaga mai o le tatou tala o le seleni, ia e fai lava si tele o tatou tupe faaalu i lo tatou tupe maua. O le agaga foi lea ina ia avatu se motugaafa ina ia taumafai ai ina ia faaitiitia le tupe o lo o manaomia e le Malo ina ia faatino ai ana galuega, galuega faatino, a ia aua ne i palasi tele atu le tatou faigamalo i se tulaga e le mafai ai ona faatino auaunaga a Matagaluega ona o le tulai mai o le seleni o lo o manaomia e faapaleni ai le tatou Tala o le Tupe. O le agaga foi lea o le matou itumalo lau Afioga, ina ia mafai ona faatinoina pea auaunaga a Matagaluega uma, ia aua ne i i ai se afaina, ia aua foi ne i i ai se tulaga e tulai mai ai ua leai se tatou seleni. Ia ae muamua ona ou oo atu i le Matagaluega o Leoleo lau Afioga i le Palemia, o lau Afioga foi o lo o nafa ma lea Matagaluega, e momoli atu le faafetai i le tulaga i le faatinoina o tiute ma faiva ina ia faaitiitia ai le fualaau faasaina i totonu o Samoa. Manaia le polokalame ua tulai mai, manaia foi fuafuaga a le Matagaluega o Leoleo ina ia taofia ai, aemaise o lea ua silasila atu le atunuu ia i latou o lo o i totonu ma faatinoina le tulaga lenei e i ai. E matautia foi le tilotilo atu ona ua foliga mai ua leva ona faataatia, ua leva ona fai, ae sa taumafai lava le Matagaluega o Leoleo i se mea e gata ai le galue ina ia mafai ona faatinoina. O lea la ua i ai le isi auala fou lea ua i ai, ua faailoa mai i latou o lo o latou tuleia po o i latou o lo o latou faatauina po o i latou o lo o latou faaaogaina. O le agaga lea e momoli atu ai le faafetai tele i le Matagaluega o Leoleo, aemaise foi le tulaga eseese ua mafai ona faatino ai lea tulaga. O le a le taumafai atu e alu i mea taitasi lau Afioga i le tulaga o le Tala o le Tupe, ae o le a oo atu pea i Matagaluega taitasi aua le faatinoina o lenei faamoemoe. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega lea o Tina ma Tamaitai lau Afioga, i le tulaga e pei ona faataatia mai ai le tatou polokalame lea o itumalo, atinae, aemaise foi le faatinoina o Fono Faavae. E i ai lava le popolega lau Afioga a lenei sui usufono i le tulaga o lo o faaaoga ai seleni a Fono Faavae taitasi. E talitonu le agaga, e le o malupuipuia le faaaogaina o seleni e Fono Faavae lau Afioga. E i ai isi auaunaga ua aveese mai Matagaluega ae tuuina atu i Fono Faavae. E tai pei la o le grant lea a le Matagaluega o Aoaoga. Ou te talitonu e malu ma puipuia tulaga ia i le toe faafoi o le grant lea e faatinoina e le Matagaluega o Aoaoga. Silasila foi lau Afioga, e lelei ma tele le process o lo o faatinoina e le Ofisa o Tupe. E le gata i lea, o lo o i ai foi le poto masani ua uma ona taatia i le Matagaluega o Aoaoga ina ia mafai ai ona latou faatinoina tulaga ia. E fai lava si tele lau Afioga o le tulaga ua avatu ai nei i tua polokalame nei, aemaise foi e tatau lava ona toe faafoi i le Matagaluega o Aoaoga ina ia mafai ona control. E le gata i le control, ae mafai foi ua masani lelei le Matagaluega o Aoaoga i le tulaga e tatau ona faatino ai fuafuaga ia, ia aua ne i toe oo le tulaga lea i ai i le faaaogaina o tatou seleni e i latou o lo o pulea Fono Faavae, aemaise aiaiga ua uma ona faataatia atu. O lea ua 6 nei i le 7 masina lau Afioga, ia, ou te tautala au ia i le matou itumalo. Faafetai o lea ua maua le grant, lea ua faatino galuega, e 5 masina talu ona ae le aoga, a o lea ua maua le grant. O le faafetai la lena ua mafai ai ona faagaoioi aoga tulagalua. Aemaise silasila lau Afioga, e 3 aoga tulagalua i totonu o Faleata. O lo o taumafai foi ua fai si tele o pili o vai, o lo o taumafai aoga nei, o lea ua fesoasoani i ai nuu ma ekalesia i le taumafaiga o tulaga ia. Ae ou te talitonu e le lava. Ia o lea foi ua tilotilo atu lau Afioga i le vaevaeina mai o le faaaogaina o seleni nei, e pei uma lava e tatau ona toe siisii laitiiti i luga. Ona o lou popolega lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tele o le tatou tupe po o le deficit lea o lo o taatia mai, e aoga foi ona toe faafoi nisi seleni a Fono Faavae i totonu o le Malo e fuafua mai e latou tulaga ia, ae faataatia mai na o seleni e mafai ona faatino e itumalo e fai ai ana atinae. O le taimi lenei lau Afioga, e leai ma se atinae a le matou itumalo o faatinoina. O lo o tatalo atu pea matua i pili o aoga, ae ua le mafai ona faatino le tulaga lea ona ua uma ona faatinoina isi atinae, e le i i ai se fuafuaga e faatino. E aoga uma, e aoga uma lava, e tai pei o le $150. Ae ou te talitonu e aoga tele mo i latou o lo o aooga. E pei ona silafia foi lau Afioga, o le tatou polokalame na aumai mo le ae ai o le aoga ia i latou e aooga. O lea ua lavea uma atu ai ma tagata e le aooga ma i latou ua le toe foi i se aoga, ma i latou foi o lo o faatoa fananau mai. E aoga mo le aiga, ae le aoga mo i latou o lo o manaomia le aoaoina. Sa i ai foi le polokalame sa i ai mo le totogiina o pili a fanau i le Iunivesite. O le taimi lenei, e le o mafai ona faatinoina. Ia o lea la o le a faatali mai i le Tala o le Tupe lenei. O lea la ou te auai i le Tala o le Tupe ina ia mafai ona totogi ma mafai ona avatu le Tala o le Tupe aua le faatinoina o galuega nei. Ae peitai, e tatau lava ona avatu se tuualalo i lau Afioga e faaala atu i lau Afioga i le Malo ia fuafuaga ia aua le soona faaaogaina le tatau ia seleni o lo o avatu i tua i Fono Faavae. O lea la ua pule atoa ai lava le Fono Faavae i le faatinoina o nei fuafuaga, ae le o fai fuafua i atinae sa avatu i ai le seleni lenei. O lea la e i ai le popolega lea sa 1.8 lau Afioga. Uma lelei lava le matou tupe aua e $12,000, $13,000 le aofaiga o le matou itumalo. E le i uma foi, o lo o auauai atu pea, a o la e lava le seleni o lo o totoe. Lea la sa taumafai atu ai, pe le ono faaaoga la le seleni lea i e o lo o talosaga mai mo le Iunivesite. Ia, ae taatia atu i ina i lau Afioga i le Minisita. Ou te talitonu e tatau foi ona mataitu e lau Afioga i le Minisita le faaaogaina o nei seleni. O le popolega lea e i ai lau Afioga, e tele ina pay cash pe cash out le tele o tupe e faaaogaina e le Fono Faavae, ae le o mafai ona fuafua lelei ina ia mafai ona totogi sao atu siaki nei, totogi i Matagaluega, totogi i kamupani, totogi i aoga pe a fuafua agai i ai. Well, instead o le cash mai tua ia ma feoai ma le Fono Faavae seleni nei, ia ae le o malupuipuia. Ou te talitonu o lena ua uma ona fai atu le Lipoti a le matou Fono Faavae, lea foi ua maua mai le matou pasene mulimuli lea na aumai. Ia e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita ona o lea ua tulai mai o lea ua maua tulaga ia. Ia, ona ou oo mai lea lau Afioga i le tatou falemai. Lau Afioga i le Minisita, e matauina o lo o i ai lava le agaga lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau lava ina faamalamalama sina vaega lea. Ia, malie mai le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2 o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai. Faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. E talitonu foi o lea e manino ma malamalama le faasoa i lenei taeao. Ae tau ina ou faamalamalama le OGG. O le OGG e le o faapea o aumai tele uma i lalo le control i lalo o le Fono Faavae. Na pau lava le mea lea ua faatino e le Fono Faavae, o le faagalueaiina, o le faaaogaina o le seleni. A o le seleni lava ia o lo o alu pea i o i le Ofisa o Aoga, ia ona pasi mai lea galulue faatasi ai le Taitaifono ma le Pule Aoga ma le Komiti o Aoga o nuu taitasi. So e le o i ai la se vaega foi lea o aumai atoa i lalo o le Fono Faavae ia aiaiga ia ma taiala ia. O lo o i ai lava taiala ma o lo o faaaoga pea taiala sa aumai e le Ofisa o Aoga e faatino ai fuafuaga lea. E pau lava le vaega sa mafaufau i ai le faigamalo, o le taimi foi lea ua uma ai le grant, o i ina la e galulue ai loa faatasi le Fono Faavae i seleni ia e taua e le Afioga i le sui usufono mamalu i nisi fuafuaga ua le au ai le faasoa a aoga taitasi. O le ala lena o le tuufaatasi o lea vaega. Mo le silafia foi o lea ua e saunoa i le school fees a le NUS, ia, se i tagai lelei ane aua sa tapena le lua business plan ma avatu i o i le Matagaluega ma faatino ai foi fuafuaga foi e autilotilo pe na avatu ai i totonu o le business plan ia pili aoga a le fanau. O le silafia foi e lau Afioga, ia o lea faatoa amata le Paeaiga i le $2 miliona lenei. O le 1.8 na faatopetope ona na o le 4 lava masina pe nai nisi masina sa totoe lea na faauma ai, lea sa faatino ai le poloketi lea o le Back to School. Ia o le Back to School foi, matua matagofie ma lelei, na e inclusive uma ai tagata uma. E oo la i le disability o lena e maua le 150, e oo i le tagata matua e le mafai ona savali, o lo o maua le 150, ae fesoasoani i ana fanau po o fanau a fanau, o uso ma tuofafine o lo o aooga. Ma le faaaloalo, faafetai. Ia, masalo ua manino le faafofoga mai a Faleata 2 e ona le saunoaga ua mafua ai le faauilavea a le Minisita. Tulai mai lau Afioga e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga. O lea lava e manino lau fai atu i le tulaga lea e i ai le Fono Faavae. Ia o lea foi e saunoa mai le Afioga i le Minisita, o le mea lava e tasi. O lea lava matou te malamalama uma lava i le tulaga lea e i ai. O le tuualalo lea e avatu, toe faafoi i le Ofisa o Aoga ina ia control lelei ai le faaaogaina o seleni nei. Ae pule lava ia, e pule lava le Malo. Aua foi o outou lea ua tulai mai i le taimi lenei. E pau le mea lea e avatu, o le fautuaga mo le agai i luma, semeamanu lea faatoa 1.8 lea ua tatou i ai. E le lava ai la matou i le 1.8 ona e toatele atu matou i lo le itumalo o le Afioga i le Minisita. A o lea la ua talosaga atu i le $2 miliona lea tatou te talanoaina i le taimi lenei, po o le a se finagalo o lau Afioga, ia, mo le agai i luma. Ae pei ona fai atu, ia, e le afaina. Pau lava le concern lea ua i ai, ua aveese Komiti o Aoga. Ae silasila foi lau Afioga, o Komiti o Aoga, o i latou e faamaopoopoa fuafuaga a le nuu o lo o tu ai i luga le faleaoga. E tatau ona aafia ai latou i le tulaga lea. O le a le mea lea ua i ai? Ua tulei ese atoa lava lau Afioga. Lau Afioga i le Ua na o le Afioga i le Ia, malie maia le Afioga i le sui usufono o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea a le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita mo Tina, Atinae o Nuu ma Agafesootai. Pei lava ona ou taumafai e faailo atu ma faamalamalama nisi o vaega. Ia, atonu o lea ua ana maua mai le fuafuaga a le OGG. O le Komiti foi o Aoga, e le o aveesea le Pulenuu ma le Sui Tamaitai o la e i ai i totonu. O sui na o nuu, ma o sui foi na o tina ma tamaitai. O le eletise ina ia faaleleia masini aua le taualumaga o le tatou fono. Ia fai sina tatou malologa o lo o tulai le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ia e talifuaitau foi i nisi vaega sa laga e le Afioga i le sui usufono mamalu Faleata 2. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai mo le avanoa se i toe faaauau atu ai le faamatalaga e pei ona taua. Mo le silafia e le o aveesea ia sui o tatou nuu, o lo o i ai lava ia tatou pulenuu ma sui tamaitai ma sui o nuu i totonu o Komiti ia taitasi i totonu o Ofisa o Fono Faavae. Mo le silafia foi o le cash payment e pei ona taua e le Afioga i le sui usufono mamalu, o lo o malosi lava le control e le Steering Committee aua le vaaiga o lea tulaga. Ma e le o faafiti foi le Komiti pe a vaaia ia tulaga e le o fetaui ia lisiti ma seleni faaalu, aemaise foi le tapenaina o le control pei o vouchers ma isi vaega e tatau lava ona paleni uma i seleni e faaaoga. Ia, e tatau ona faailoa atu pea, e le o momoe le Matagaluega nei, o lo o taumafai lava i se tulaga e lelei ma matagofie ma faataunuu ai le faamoemoega ia lelei ma mautu, accountability ma transparency i mea uma e pei ona saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu. Ma le faaaloalo, faafetai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita o... Ia, o lo o i ai le... Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita o Aoga. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona o mataupu laga o le One Government Grant e sau i lalo o lau Matagaluega. Ua saunoa le sui usufono mamalu faapea a toe faafoi le One Government Grant i totonu o le Matagaluega o Aoga ona lelei lea o le faafoeina, ae leai se evidence o le mea lena. Tele ia One Government Grants na misuse, na misspent i le taimi lea sa faasai ai le system tuai. E i ai foi nisi ua i ai foi tupe ua le iloa ua gaoia. E i ai foi tupe na ave e isi pule aoga, la ua ave i le faamasinoga. O le mea la lea, e leai se evidence a ave i totonu o le Matagaluega o Aoga ona lelei lea o le faafoeina o le one government grant. O lea la ua toe faafoi, o lea la ua aumai le tupe e faafoe e le Fono Faavae. Ia lea faatoa amata, tatou vaavaai, monitor foi. Manatua foi, e leai ma se audit se tasi na faia i le one government grant i le 8 tausaga ua tuanai nei, leai ma se audit e tasi. Na o processes lava a le Matagaluega sa fai. O lea la ua aumai i inei i totonu o le Fono Faavae, ia tatou vaavaai, o le a monitor faalelei le faaaogaina o le tupe lea. Ia faafetai mo le avanoa. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o Aoga, ia leaga o lea na lavea i le saunoaga a le sui usufono mo Faleata 2. Ia malo faafetai mo lea tulaga ua e faamanino. Tulai mai le sui usufono mo Faleata 2 e faaauau le saunoaga. Faafetai. Ia o le tala moni lava, e le iloa pe feoloolo le Ofisa o Aoga i le mea lea o le a i ai nei. Ae se i tatou tilotilo, leaga o lea e audit o, ae audit e le Ofisa o Suetusi a le Malo. O tua i Fono Faavae, e audit e private sector, e audit e i latou i tua atu o Ofisa o le Malo. Ae le afaina, leaga o lea faatoa amata si a tatou mea, ae tatou tilotilo i ai mo le agai i luma. A o le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita, leai ou te le i fai atu o momoe. E leai lava ma sau tala faapena na ou fai atu o la e tou te momoe. O le fautuaga lea e avatu, tilotilo i ai. i ituaiga transactions nei, ona e le mafai e le Ofisa o Tupe a le Malo ona ave cash pe tala i tua ni tupe faapea e feoai ma nisi, vagana ai le $10 miliona lea sa tufa i le isi vaitaimi o le ID. O lea ou te malamalama i ai. Ia ae pei ona fai atu, na ona taatia atu i ina o le fautuaga, ae pule lava outou. A ua alu alu foi ua sese si a tatou mea lea tatou te alu ai, e mafai lava foi ona toe faasao mulimuli. A o le agaga lava ia, o le puipuiga o seleni a le Malo. Faafetai o lea e aafia ai ma tofi o nuu ma pulenuu i totonu o le Komiti lea a le aoga. Ae peitai, e ese foi le latou matafaioi latou. E le mafai ona alu i i, toe alu i i, toe oso i totonu o le Komiti a le aoga. La sa lelei lava Komiti a aoga, taitaiina a Komiti o aoga sa i ai. Ia, ae le afaina. Aua pei ona ou fai atu, e pule lava outou po o ai e tuu Malie i ai. Afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Masalo o lea ua saunoa malamalama le Minisita o Aoga. O lea foi ua saunoa malamalama le Minisita o le tatou poloketi miliona. Ona ou manatu lea ua malamalama le mataupu. E le i soona suia faiga faavae e taatia le Matagaluega ae ave le galuega i fono faavae. Aisea? O lea e saunoa le Minisita o Aoga, 8 tausaga leai se audit. E matautia le ogaoga o mea na tutupu, o la e faafofoga mai aoga ia e tutupu ai mea ia. E le faatauvaina le galuega na fai foi i lena taimi o Komiti o Aoga, peitai, e le i tulaga lelei. Ua o Komiti nei fai isi tau faaopoopo e le i avatua e le Malo, o le mea lena e fai i tamaiti aoga. Fai lava latou resitala, pule latou i le fuainumera ma fai isi charge faaopoopo i luga o tamaiti aoga. Lona lua, o lea ua saunoa le Minisita o Aoga, tele tupe na faaaogasese. Tautala lava au i lau Komiti o Aoga, tulou lava, o la e i totonu o le Fono Faavae le Komiti o Aoga, ua faalaitiiti. E i ai le tagata o lau Fono Faavae o lana lava Matagaluega o mea tau aoga, vaai malae, vaai mea uma tau le aoga, o lana matafaioi lena e fai. A o le faamoemoe lava ia, faamama le avega ma le Matagaluega o Aoga, o latou e faasaga i aoga, tuu le atinaeina ma le vaaiga o faleaoga ma mea faapena, nafa ma le itumalo, o le Fono Faavae lena. O le ala lea o le tatou taumafai atu, e leai se isi o tatou e le faaeteete, leaga o lea lava e aumai, pei e foliga mai e mama i le Malo tupe faaalu. E feoloolo lou manumanu ma lou faaeteete Leatinuu i le finagalo o le Kapeneta, lea e mafua ai ona fai fua faatatau nei, sui mo le mea lelei. Ia o la e foi e faafogafoga atu leaga o lea ua lafo le upu, e feoloolo le leaga muamua i le leaga lea o le a i ai i le taimi lenei. E lagona lava le agaga faaeteete leaga o la e faafofoga uma mai Taitaifono ma Fono Faavae, e tau mai i ina e le lava lo latou iloa o le mea lea e tau faataavale atu e le Malo. Ae lafo maia, e taua lau tuualalo, o tatou uma lava tatou te faaeteete. Aisea? O tupe a le atunuu. E leai se isi o tatou e le manumanu i le mea lena. Ae lafo maia le faatuatuaga, o lea foi ua e saunoa i tulaga o faiga faavae a le Fono Faavae, lea ua tatou see. O le a le mea na i ai? O lea foi tatou te vevesi. E oo mai lava i le taimi lena e i ai luma o Faamasinoga mataupu. Aisea ua mafua ai ona ave le faamuamua i Fono Faavae a e na lagolagoina le poloketi? O le manumanu ina ia sao ma sagatonu mea uma e aunoa ma se faafitauli. Ae pei o le agaga lena lau Afioga leaga o la e matau mai le atunuu faapea, ia sauni laia e feoloolo le faaletonu muamua i le faaletonu lea o le a tatou i ai. Ia o si au toe fesoasoani atu lea ae taua fautuaga ua aumai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sina vaega lea e fia faasao. Ia, o fea e agai i ai le faauilavea? O se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama Faleata 3? Ona e fai si mamafa o lafoga lea ua lafo 8 tausaga e le i suea tusi. E mamafa tele le saunoaga lea, o la e faafofoga mai le Okika a le Malo ma Matagaluega a le Malo. O lea e i tatou faamaumauga ia public accounts ua uma ona audit, e aafia i lalo o public accounts le suega o tusi o mea ia. E le sao lea upu, lea lafoga. Ma le faaaloalo lava. Ia, onosai. A Ae ou te le i toe tuu atua le avanoa i le sui usufono mo Faleata 2, o lea e matau atu le Nofoa e tusa ai o le anoliu o lau saunoaga lau Afioga i le sui usufono, o lea e lilifa agai i le Tulafono o Atinae o Itumalo. Ae silasila ua maea ona tatou talanoaina le Tulafono lena ma ua pasia. O vaega uma ia ma ogasami ia na oo i ai le saunoaga, ua uma ona tatou pasia le Tulafono lena, na aafia uma ai lava ma vaega na. Ne i te i ua tatou le faamamalu i le Tulafono ua uma ona pasia e le Maota, o le ala lea o le soso atu a le Fofoga Fetalai. Ae faasee ese ia le saunoaga mo lea vaega, ua le toe mamao lou taimi toe 5 ou minute. Ma le agaga faaaloalo o le a tuu atu le avanoa e faauma mai ai le saunoaga. Si mea lava lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia se i tuu atu le avanoa i le Faleata 3. O lea e taatia i i e le i suea tusi. Faamaoniga lena o le tala lea e fai atu le Malo. O le tasi lena mafuaaga maumaututu na ala ai ona sui le faiga faavae lea ina ia faataatia, so o se sene e alu a le Malo e tatau ona sue. A o la e saunoa mai le Afioga i le Minisita. Ia o le a la le isi tali? Tali oe pe tali le Minisita? O le agaga lena o le fai atu o le tala sao lea e fai atu. Malo saunoa. Ua tuu atu le avanoa Faleata 3, malie lou finagalo, leaga o lea sa tatau ona e faauilavea i o na tatala atu lava le avanoa faapea e te faasaga i o i le afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2 e te faauilavea i ai. A o lea ua foliga mai o le a e faauilavea mai i le Malo, o le Malo lea e tali. O lea e tali Minisita o le latou lea collective responsibility, po o ai lava le Minisita, taupulega faapulega o a foi o le Kapeneta, le executive. Ae malie lou finagalo lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2 Ia, e e faaiu auala mai le atu i lau saunoaga. Afioga, ia leaga o le Maota o Samoa, a lea ua fola saunoaga o lenei aso, o i, o i e fai ai amiotonu. Ia malie lou finagalo i tatou Tulafono Tumau. O le a se i oo i lou taimi. Faafetai. Ia, o lo o i ai lava le avanoa ma le vaega o le Tulafono Tumau e mafai ai ona faaali le finagalo. O le tatou Tulafono Tumau, ia o le faauilavea e agai i o i le sui usufono la e saunoa mo Faleata 2. Tulai mai Faleata 2 e faamaea mai le saunoaga ua maea foi lou taimi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leaga le mea faaleo a le Ofisa o le Fono, ae uma ai fua ma lou taimi. E pei o le talosaga lea e tuu atu i lau Afioga, o le tele o lou taimi na alu i le pe o le Leai, o le faaleo. Malie lou finagalo o lea lava ou te fua atua lou taimi. O lea ou te fua atua lou taimi, o le 5 minute lea e tuu atu e aafia ai ma le taimi lea na faaletonu ai le tatou system. Ae faaiu mai le saunoaga ua toe 5 ou minute. Ia faafetai, o lea la ua toe 5 leaga na e fai mai toe 2 ae faauma atu. Ae faafetai tele lava i lau Afioga. O le a toe taumafai atu pea leaga o lea o le a ou le toe faafinauina le tulaga lea, leaga o lea ua tuuai i le Matagaluega ma i latou e faatinoina le galuega lea i le le faia o audits. Ae ou te fautua atu i le Matagaluega, toe tilotilo lelei la i ai, ma fautua atu foi i le Matagaluega o lo o i ai i le taimi lenei, ia, faafitauli lea na i ai muamua i le tulai mai, ina ia aua ne i toe tupu mai le tulaga lea. Ae o le a ou oo mai la i le tulaga lea i le tatou falemai. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita, lelei uma le auaunaga, ae ua le mafai ona faatino le auaunaga ona o le le totogiina o fualaau nei ua sioki ai le tatou falemai. Ou te… Ia tasi la lea faafitauli tele lea e i ai. O le uma ona pasia atu e le Kapeneta le tulaga e totogi aitalafu, ae le faia. O le agaga la lea, e tatau ona toe tagai lelei i ai ina ia mafai loa ona totogi uma aitalafu nei ina ia mafai ona faatino ai fuafuaga ia. E pei ona silafia, tasi lea Matagaluega e faamoemoe tele i ai le tatou atunuu i tulaga faapea. Ona oo mai lea i le Matagaluega o Tupe. Faafetai tele i le Matagaluega o Tupe mo le tau fuafuaina o le tatou Tala o le Tupe. O lea e i ai le tulaga e siitia pea le tau o le suauu i lea vaitaimi i lea vaitaimi. E feoloolo tatou o lea e sii i luga i le masina, ae le o isi atunuu a oo lava i le taimi e sii ai sii loa. O le agaga lea e i ai, e le mafai e tatou ona control le tulaga lea i le siitia o le suauu, ae mafai e tatou ona fai se fuafuaga ina ia aumai ai i lalo. O lea la e tatalo atu ai, o lo o i ai levy a le Malo o lo o i totonu o le tau o le suauu. A faapea lava ua lava le faasoa, aveese le levy. aumai ai i lalo le tau o le tatou suauu e fesoasoani ai i le lautele ma le lautele o si o tatou atunuu, aemaise le aufai taavale. E pei ona silafia, e i ai le taimi e alu alu lava le pasi le mafai ona toe alu, ona e le i i ai se siitaga o pasese o pasi ma taxi, a o lea e alu i luga le siitaga. O le a se fuafuaga a le tatou Malo? Se fesoasoani i le aufaipasi ma le aufai taxi, subsidise ai le suauu ina ia mafai pea ona alu pea gaoioiga nei, ae tumau pea le tau o le pasese. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa. Faafetai mo le tuualalo i le levy a le Malo. Ou te iloa e sagatonu le fautuaga lea, ae o le a fetuunai pea. O le a mataitu pea i latou o lo o aumaia le tatou suauu ma le faatulagaga o le mea tonu lea ua aumai ai le fautuaga. O pasese o pasi ma taxi, ua uma ona fai le consultation a le Malo ma latou uma nei e fai a latou pisinisi. Ia ua uma ona faatulaga le siitaga e tatau ona fai. O se siitaga ua leva ona tatau ona fai, ae le i faia. Sa matou feiloai i le masina talu ai, ia ua uma ona faatonu le LTA e o e fai mai le assessment ma fai loa. O lea la e faatali le PK e aumai e le LTA ona aumai loa lea faatino. Ua uma ona talanoa ona o le tulaga ogaoga lea ua tatou i ai, ua tatau ona fai se fuafuaga mo tatou. Ae ua ou tali manino atu o lea ua faagasolo, e le tatau ona uma le masina lenei e le i oo atu i le Kapeneta le pepa mo le siitaga o pasi ma taxi a le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, faaiu maia le saunoaga Faleata 2, toe 2 ou minute. Faafetai. Ona ou oo atu lea i le Matagaluega lea o Tupe Maua a le Malo. O le Matagaluega lea o lea e faamoemoe i ai le deficit, o lea e faamoemoe i ai le tupe maua a le tatou Malo i lafoga, i tiute ma tulaga uma faapena. Po o le a lava le maualuga o le tupe maua e maua mai, e le taitai ona aveesea ai le deficit mai totonu o le Tala o le Tupe. O le agaga lea e taumafai atu ai lau Afioga, o le popolega lea e i ai, i siitia auaunaga a Matagaluega ina ia taumafai e faapaleni ai le shortfall lea. Ia ae ou te talitonu, ia, hopefully, e leai se siitaga o tiute o le a i ai, toe leai se siitaga o le tatou GST, ona pau lea o le Matagaluega e faamoemoe tele i ai le tatou Tala o le Tupe. Ae tatalo atu i lau Afioga i le Palemia aemaise foi Minisita, tu pea le vaitaofi i le tulaga lea, ona o le popolega lea e i ai, ia alu i luga le penisini, alu i luga le tariff, toe alu atu ai i luga ma auaunaga. O lona uiga, o le a matuai tigaina si a tatou atunuu i le tulaga lea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa o lea ua uma atu nai, leaga o lea ua tipi mai lou taimi i le pe o le tatou mea lea, ia ae le afaina. Atonu e i ai se isi taimi ae le i taitai lava ona uma atu lata lisi lea e i i, a o lea o le a musumusu i Minisita ia e aafia i isi Matagaluega ia e le i maua atu. Ia pei o le agaga lea lau Afioga i le... Se avanoa faamolemole. Ia, o le a tuu atu le avanoa leaga o lea ua faauilavea le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Ia saunoa maua lou avanoa. Ia, e faamalulu atu i le sui usufono mamalu, leaga e i ai nai vaega e tatau ona faamanino. O lea ua popole le sui usufono mamalu i le siitia o lafoga. Ae mo le taimi nei, e leai ma se vaega o matou tilotilo ai e siitia le lafoga. Pau le mea e silafia, ua i ai le anavatau a le Malo e tuu i lalo lafoga pei ona i ai le 23% lea mai le 27%. E oo foi la i le threshold lea faapea e 15,000, 15,000 e maua ai le free tax, ia a o lea ua tuu i luga i le 20,000 tupe, ia ua tele lava la le faasoa a le mamalu o le atunuu. Ia silafia e le sui usufono mamalu, ae aua le popole, ae taatia mai lou finagalo e tusa ai ma le deficit, leaga e i ai le formula lea e faaaoga e le Treasury lea e maua ai le tupe lea, leaga o lea e tele lava tatou tupe lea e faataatitia. Tele ia o seleni lea e tau mo foreign aid ma mea faapena, e le o faaaogaina i le taimi lenei. Ia, o se tali atu lea e tusa ai ma le finagalo o le sui usufono mamalu. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia manatu o lea ua iu mai le saunoaga a le Ia, o lea e tulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Lau Afioga sa fia faaiu atu, ae leaga o lea se i tali atu Se i malie afenoa le finagalo o le sui usufono se i tuu atu i le Minisita o Tiute ma Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ona o lea e taotolua le pei ona saunoa le sui usufono mamalu, aemaise lava o tupe maua, leaga o lea e aafia ai foi ma le tatou tiute. O le tulaga lea ua i ai, o lea ua mataitu lelei le faagasologa. Aua o le mea moni lava e tele tatou tupe e tatau ona maua, a o lea ua faagasolo le process mo le toe taoto lelei ina ia maua lelei tupe a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai, tai manaia saunoaga a Minisita. Ia faaiu maia le saunoaga Faleata 2. O le a faauma atu se lauga foi a lenei itumalo. Po o fea lava e o i ai le tele o tupe a le aualii ia, e tumau lava le deficit. Seiloga lava e alu i luga ma alu ai pea i luga, e aumai loa le Tala o le Tupe ua aveese le $200 miliona lea i i, ia ona ou talitonu loa lea i ai, o la e la e sao o la e ua tali. Ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia manuia lava fuafuaga. Oi, toe tasi lava lau Afioga lau fesili. O lea e tilotilo atu e le i uma le tatou fale lea na umusa. Pe i ai se fuafuaga a le tatou faigamalo e toe umusa se i maua se matou avanoa. Ia, taoto mai lou finagalo, leaga e le o i totonu o le Tala o le Tupe le le uma o le Ofisa o le Fono. Se tatou tau fai ositaulaga faatasi, ae taoto mai le mataupu na o le mataupu lena a le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono. Ia, ae malo faafetai mo le saunoaga. Ia, o le a tuu atu le avanoa i se isi sui usufono e saunoa aua le tatou Tala Faatatau o le Tupe.